Былыргы дьыл быдан мындаатыгар баһыллан тахсар бырыы бадарааннаах быыһыгар ньамахтаах бата соттоох күөлгэ быллараап боллоро былыыгын ытыйан баһа саллайбыт балык үөн даҕаны быыстала уоҕустан бутултуон иннинэ урукку дьыл уҥуоргу улахатыгар уоҕуран үүммүт унаар күөх оттоох устата биллибэт уһун торҕо хонууга үмүөрүһэн тахсыбыт үчүгэйкээн сибэккилэрин үгэстэрин устун үөтэлээҕи барбат үрүҥ хара үөн үнүөхтүөн иннинэ Ааспыт үйэ анараа өттүгэр аар тайҕа үрэҕин айаанын айаҕар аарыма лөкөй атара сэлииннэн ахсымнык айаннаан аалыҥныан иннинэ хараҥа тыа үөһүгэр хара сыыр хааһыгар хагдаҥ эһэ кыстаан халыҥ хаар анныттан хаппахтаах арҕахтан хабырыныан иннинэ аҕыс иилээх саҕалаах айгырастаах иликтээх аан ийэ дойдум аҥардастыы иһилигилээн айыллыбытынан астынан аатыран турар кэмэ соҕотоҕун сураҕыран суомаһыран турар кэм эбит. Үөһэ хантайан үөрэ көрдөххө күнүс күндээрэр күндэлэс күннээх, киэһэ хараҥаҕа кылатан ыллахха ыраахтан сырдатар ыҥырар ыйдаах, үөһэттэн өҥөйөр үргэл улустаах чаҕылыйа чыпчыҥныыр чолбон дьуолкалаах, күһүн сайыны үргүтэр, кыһыны саас атаарар, күнүһү түүн холбуйар кэрэхсэллээх сир эбит. Сыылла таһырдьан һыныйан көрдөххө үөн-көйүүр үөскүү илик, баҕа чоху бастана илик, көтөр кынаттаах көтөҕүллэ илик, сүүрэр атахтаах ситэн төрүү илик эбит. Хайдах ол, диэтэргит, халлааҥҥа харбаспыт хайыр таас хайалаах, өксүөннээх сүүрүктээх өрүс эбэ хотуннаах, үрүлүйэ сүүрдэр үүт тураан үрэхтээх, эҥэлдьийэн көстөр элгээннэрдээх күөллээх, куллугуруур тыастаах куталдьыйар куталаах, мыраанын атаҕар маарыгар дулҕалаах, ураты оҥоһуулаах улуу дойду эбит. Дьэ, бу курдук дьикти дэлэй дьэрэкээн өҥнөөх дьэдьэн отонастаах, ириэдийэ үүммүт сиэдэрэй сибэккилээх кытаран көстөр кырылас кумахтаах, тайаан тарҕаммыт таас чохтоох тойуллан ылыллыах таас туус хайалаах, өстүөкүлэ тааһын курдук үлтүрүйэр сүлүүдэлээх, хойуутук сөҥмүт хостонуох көмүстээх, ыһылла сытар ыраас алмаастаах, ыраахтан угуйар ырай олоҕо дойдуга Биир даҕаны тыҥата көппөҥнүүр тыынар тыыннаах толугуруу мөхсөр тэбэр сүрэхтээх, иҥнибэккэ сүүрдэр итии хааннаах тирэнэн хаамар түөт түөрэм атахтаах, кыптыйдыы туттубут кыйа көтөр кынаттаах, эриллэҥнээн устар этэҕэ үөн да суоҕа эбит. Маннык бэйэлээх мааны дойду муҥура тэстиэх муҥутаан турдаҕына, халлааҥҥа таласпыт хайыр таас хайа хаҥас баһынаах хапчаанын анныгар Хас эмэ үйэҕэ харалла сыппыт, халыан тыалтан хараара быыллыйбыт, хотой кыылымһаҕа хара буурай таас, һытан эрэн сыҕарыҥнаан ылла, сыыһа көрдүм дуу, сымыйаннан эттим дуу, сүүрэкэлээн төкүнүйэн үҥкүрүйэн күөлэһийэн сымара таастан сыыр хааһыгар сүр түргэнник сурулаан түстэ. Көҕүөр-көбүөр күөххэ тиийэ көтөҕүллэ үрдээтэ көппөҥнөөн барда, кыыл түгэнэ кылдьыытынан эргийэ кылыйбахтыыр курдук күөлэһийэн ылаат, куруппалыы ыһыллан кырамталынан хаалла. Кыҥастаһа түһэн кылатан турдахха, күүрэн күүһүргээн көҥүтэ тэбиэлээн күүскэ мөхсүбүт көлөһүн аллыбыт, киэбэ тиийбэккэ киэлтэ баппакка көҕөрө сыһан көбүөхтүү тыыммыт, кырса кыылымһаҕа кыракый муҥнаах, көй салгыҥҥа тахсан көҥүллүк тыынаат, куолайын муҥунан куолаһын сонотон көҥү баран ытаата. Өйдөөн-дьүүллээн өҥөлдьүйэн истэххэ өҥүргэһинэн көрбүт өһүөннээх харахтаах, өрө тура сылдьар өргөстөөх баттахтаах, өҕүллүбүт муруннаах, өркөн өйдөөх өлбөт үөстээх өнөр оҕо түспүт эбит. Бу быыкайкаан баччыр оҕо орулаата да олорон көрдө, үөгүлээтэ даҕаны үнэн истэ, харылаатаҕына аайы сыылбытынан барда, хаһыырдаҕын ахсын хаама турда. Ытыырын быыһыгар ыстанан ылар, кыланарын уоҕугар кылыйан көрөр, Улуйарын тухары уҥуохтуун улаатта, час кыйаат даҕаны чаачарһаалы чиккэйдэ. Иһийэн турбут ийэ айылҕа үтүлүгэрдээх хаһыыны илбистээх кыланыыны истээт даҕаны, иҥнэҥнээн ылла иэйиитэ тилиннэ, ис-иһиттэн сырдаата, ийэлии сэргэхсийдэ. Арҕаһыттан тэһииннээх атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойдум айхаллаах күнүттэн астына долгуйан, аймах дьону ууһатан аҕа буолбут дьолун амсайбыт киһи курдук аҥаарыйа дьоллонно. Уун урал чуумпуга уһун ууларыгар утуйа сыппыт кыыл-сүөл уйуһуйан соһуйан уйулҕалара хамсаан улаханныын-кыралыын уһукта биэрдилэр. Эмискэ биирдэ эргэнэ хара тыай мэҥнэс кыылынан туолла, эриллэҥнэс үөннэнэ түстэ, соҕотохто соһуччу суор тураах хаҥарда, кэрии тыаҕа кэҕэ кыылбыт чоргуйда, күөрэгэйбит көрүлээтэ, кыталыкпыт кыҥкынаата. Кистии хаба киһибит эргиллэн кэтик кээлтин киппэ таһаатын кыҥастаһа түһэ кэпсиир буоллахха, көһөҥө таастар кэккэлдэ туппут курдук быста-быста халҕанар быыппастыгас быччыҥнаах, баппаҕай аһынатар баҕыыр курдук ытыстаах, бобо тутан кэбистэҕинэ болгуо улахан сутуруктаах, будьуруйбут баттахтаах бугул аһаҕабастаах, далаһа мас уһуна дараҕар сарыннаах, 9 саастаах кур оҕуһу туруору туппут курдук, буулаҕа көрүҥнээх бухатыырдыы моһуоннаах баатыр киһи багдаллан олорор эбит. Суохаан эр бэрдэ суодаллан тура биэрээт, соруммут быһыынан төлө биэрэн ыллаата. Күр буоһу күр бу Аһын чуйбут ар тайҕам иччитэ Аан далбар хотунум оҕо бэйэбин оҥорон ситэрэн толору кыҥнатын тилэри киэптэтиҥ көрдөр тылбын күөмчүлэбэккэ иһит аттар саҥабын атаҕастаабакка ылын тоҥ биистэрин уттан сурах хоту сөбүлээн сүрэхпинэн тардыһан холумтана сылаас хойго сытар аналлаах холоннох доҕору хотун дьахтары көрөн аҕалар бар миинэр миҥэ оҥостор бор тардыһар тайах кынар бар аналлаах аттаныам этим сыһыга сырырҕаабыт ыспай сиэллэхиттэн мин диэтэх киһи мэлдьэҕэ суохкун саалбын ыарырҕаппакка ыраах чугастаах дьөгөйүҥ оҕотун дьөлөһүйэн кулу диэн улахан бэйэтэ уолуһуйан уһатан кэҥэтэн таас бэйэтэ тардыалатан тыҥаан тыыллан сөһүргэстээн сүгүрүйдэ өҥөдүйэ ыллаата. Инньэ диэтин кытары истэн иҥэрэн турбут Яарма хатыҥ илин өттүттэн иэччэхтээх аан аһылынна, харааччы көрбүт харахтаах халадаай ырбаахылаах намчы хатыҥ лабаатын нарын диитиэр туппут намыын ийэ дьахтар налыйа хааман тахсан нуоҕалдьыйан усхайа наҕылыччы ыллаан барда. Дьээрэ доҕор оҕобутун сэгэрбитин алгыс тылбынан алҕаан амалыйа туойан атаарар күнүм буоллы очурлаба охсубатын тыал холору хоппотун охтохтон охтума салахтан самныма. Мантан үс күннээх түүн мастыы хааман бардаххына аттаах өрүс баһын арҕаа өттүгэр аллук масанныгар эстибэт сындаһыннах элэйбэт тас туйахтах эйэхэ анаммыт эдэркээн аттуурар уот садаҕа тыыннаах уот будулҕан сүүрүктиэн умса хоруйбататтах туора харахтаах иннигэр тобуктаан токуйбат таас буурай бухатыр диэн аккын аттаатаҕым арчылаан атардаҕым буоллун ой диэбит. Онуоха туран, окко түспүт оҕо киһибит дуолан бухатыырбыт, дараҕар саннынан силэйэн дьороҕор сототунан солоон, ыйбыттарын хоту тыллыбыт охтуу, оллур-боллур суоллаах ой арыы тыалары таарылла илик тайҕаларын уордаан, ийэ иһирин иҥнэри үктээн орто дойдутун ортотунан оймоон киирэн түһэ турда. Дьэ, бу кэмҥэ бу орто туруу дойду быйаҥнаах баайын суураллыбат уйгулаах уон хураҕын истэн, аараттан ымсыыран амтаһыйа халбанан, өлгөм үүнүүтүн өлбөөдүтэ тэпсээри кыылын көтөрүн кыдыйа кыргаары балыгын үөнүн баһан аһаары барҕарбыт баайын барытын апчарыйаары, аллараа дойду ааттааҕа Апчаар айабааһы уолаҥ аалай урбухатыыр, адаҕыйан айгыстан аппаһыырын алын хайаҕаһын аҥатарыйан, аан туманы бүрүнэн аҕылаан-мэҕилээн алтахтаан таҕыста. Куттанан куччаан кириэһитэн көрдөххө көҕөрөһө тыйбыт күлтэйбит биир харах, көлөһүннээх сүүһүн хабыллар ортотугар хабах курдук үллэн хаҥас уҥа диэки халыһыта көрөн халылдьытар эбит. Түөһүн тылыттан төргүү мутук курдук туора үүнэн тахсыбыт токур хоҕотоҕо илиилээх, ынах ханнын саҕа ырҕайбыт истээх, оллоон саҕа баһыгар олгуй курдук урдаах, мары модьаҕар атаҕын мараччы тэбинэн туран, онон-манан ордубут одоҥ-додоҥ тиистэрин ордук хоһу килэтэн, оттомура дуулаан омуннураһын урҕаан олоотоон иһэн, обот соллоҥо бургордугурҕаан кыһыйан оройго охсунаат олоро биэрдэ, орулуур кэриэтэ онолуйан барда. Ой, ботугуай, ой, абаккабыан. Бу үлүгэрдээх киэҥ куоҥ барҕа байдаах ыймахтыырга өрө анаммыт ыппыра салгыннаах сииргэ-аһыырга туһуламмыт сүүрэ сылдьар кыыллардаах тылбыйары кынаттаах тилийэ көппүт көтөрдөөх күөлүн үрэҕин айытын көҥүл ууһаабыт балыктаах уйгулаах олбохтоох улуу дойдуга тахсыбакка ииччэх-бааччах курдук иирбэт арбамастаах ириҥэ ньамаҕынан көйбүт иилэн ылан аһыыра суох буруо бурҕаҥныыр барыгылдьытан эрэ көрөр будулуйбут дойдубар буккуллан олорбуппун абаккабыан. Дии-дии сыгынньах түөһүн устун сыраана саккыраан сыыҥаһын ньылыйан, хайта тэбэн кэбиспит ханаабатын устун хараҕын уута халыйан, уурдаах баһын ыйаан умса туттан олороот, чолоҕор кылатарынан чолбоодуччу көрө-көрө тугу эрэ тобулбуттуу тура кирээтэ тус хоту диэки түһүнэн кэбистэ. Аар тайҕа иччитэ аан далбар хотун алдьархай төрдө атын өттүттэн адаҕыйан эрэриттэн айманан ыксаан, оноҕос сүүрүк аттаах сорук боллур уолун туос бөтөрөҥүнэн көтүтэн тэбиннэрэн тиийэн таас бурай бухатыырга түргэнник төннө охсоругар тыллабыр илдьэ тыытта. Ол кэмҥэ оҕобутугар төнүннэххэ буулаҕа бухатыырбыт буурдаан кылыйан хириһи-биири иһиксигинэн кэһэн хотуннан-соҕурууннан хотолдьуйа хааман, үс түүннээх күн үссэнэ түспэккэ ыран-һылайан ырдьайа быстан ымайа күлэн, аал лук мас анныгар атаралаан тиийдэ. Икки тарбаҕын уобаат иһиирэн чускуппутугар ат сылгы барахсан атахтара даарыйан түөт чүөччэр туйаҕа төгүрүйэ күөрэйэн, итэҕэллээх иччитин иннигэр ойон кэлэн иҥэтсийэн кистээн икки илин атахтарынан буору табыйан бурҕаҥната турда. Биһиги киһибит биилээҕин-саадаҕын бэрмэдэйгэ хаалаан бэрийэ охсоот, халдьаайыттан көппүт хара олор курдук хайҕаллааҕын арҕаһыгар хап гына олорон, холооннооҕор ыксаан хоту диэки салайан тэһиинин мөлтөтөөт тиҥилэхтээн кэбистэ. Сыылгы түөтэ соруттары соруммата, хонноҕун анныттан хотой кынатын курдук холбойбут дьүһүннээх кынаттары таһааран кыычырҕата хапсынан, өндөл үөһэ халлааҥҥа өрө көтөн таҕыста. Өр көппүттэрэ дуу, өтөрө эбитэ дуу, кыырайар үөһэттэн кыладыйан көрдөххө туруук таас хайалар туртаһан көһүннүлэр, уулла илик хаар уораана билиннэ, сай ортото диэтэххэ халгыннанан барда, көҕөрөр маһа убаан киэҥ туундара килэйдэ. Биһиги киһибит кыыкынайдааҕар элбэх кыыс оҕоттон ордорон сүрэҕинэн сөбүлээн сүгүннэрэ кэлбит аналлааҕын дьиэтигэр туос оһуордаах ааны туура тарда сыһан холуоннук хамсанан хойуллаҥнаан киирэн дьиэр тутуор биирдэ дьэргэс гына түстэ. Ол туран оройдотон көрбүтэ, кыһыл чох кыттыспатах күлүҥ гынар уота суох күлэ былыр хойбут кулуһун оннун иннигэр кубаҕай сырайдаах хатыҥыр эмээхсин хараҕын уутун тоҕон хара буор илитэн, ньырдаайы кус түһүөх ньалыар уутун таһаарбыт, күрэҥсийбит баттаҕын күдээри тыһан тутумунан тоноон туура олорор эбит. Кэтэҕириин орон диэки кэритэн көрбүтэ, тор курдук ытыктаах томороон сырайдаах тоҥхойо кырдьыбыт тоҕуһуоннаах оҕонньор токур мас торуоскатын тоһута охсон баран, Ыгыста-ыгыста ытаан кээспит хараҕа дьолточчу үллээн дьулаан көстүү буолбут. Хаҥас диэки хайыһан хараан халтан көрбүтэ, хаппахчы ааныттан диэл анныгар диэри хара хааннарга харбы кыһыл силлэригэр чачайбыт кулуччаҕар уолаттар кыстан аһыталлар эбит. Буулаҕа бухатыырбы кутуохха түбэстим диэн буккуллан тэккиллэн буутайдана турдаҕына, дьиэлээх хотун көрөн дьоһумсуйа охсоот, бөтө бэрдэрэ бэрдэрэ бобуллаҥнаан барда. Та-та-й, Дьархайга иитэ суох иэдэҥҥэ төбөбүтүнэн түһэммит Түҥнэстэн олорор дьоммут күнү көрдөрбүт күндү чыычаахпытын үүнэн испитин үгэспитин үҥэр таҥара оҥостубут үчүгэйкэн кыыспытын Үрүҥ үйэн дьэ куобутун үрүлүтэ ыытатан аллара дойду аттаҕа Аҥалайур бухатыр күнэн өттөйөн күрэтэн. Этэн илдьэ бардым кимнээх буоламмыт кэлэн көмүскэй туохтаах буоламмыт тугунан ирдэтиэй дии-дии эмиэ энэлийэ таан эймэнэ хаһыытаан иһэн эстэ ыран сылайан ханна эрэ дьигиҥнээх халыбырастаах тарҕата халҕа буолбут киһи курдук биир сиргэ битийэн биэтэҥэлии ойдо. Ити эрэ кэмҥэ тугу да истибэккэ түлэй-балай түһэн дөйүөрэн олорбут томороон дьүлэй оҕонньор токур мас торуоскатын тобоҕун эрэ туппутунан тоҥ холдьуйа токуруҥнаан түөрэҥэлии үктэнэн барар диэҕэ кэлэргэ дылы кэлэр диэҕэ барар курдук эмиэ хаамарга дылы эмиэ да турар курдук эрэй бөҕөтүн көрөн эйэҥэлээн кэлэн олох маска лах гына олорунан кэбиһээт аҕылыы-аҕылыы аппаҥнас айаҕынан көппөҥнөс күөһүнэн көбүөхтэтэ туойда. Тоҕойуом бөҕө киһи буодьулух бу хатырдым оһуннух Адьыҥаһа хантан ыйаахтых, Чыҥыс хантан дьылҕалых, Төрүт дойду төрүөҕү, Ытык сир ыччаты Кэлэн турар эбиккин дыы, Оҕобун сэгэрбин былдьын, Аллараа дойду абаһыты, Тоҥхойо кырдьыбыт, Түөһэйбит оҕонньору халбарыччы хаһыйыт, хайҕахтаах хара быарбын хампы үктүсүн харды хамын Туллукпун илдьэ барды, харыһыйтарарбыт эрэ, харахпыт уута буолын, олороохтубут эбит. Көмүс кэстэх санаалы Күн улуһун бухатыры Күн буол ый буол диэбит. Онуоха туран, оҕонньорун саҥатын олус сэргии истэн кулгаах-харах буолан кумуллан олорбут эмээхсин омунугар ойон тураат ордоотуу түспүт. Оннук! Уруй олохтонуо, туску туругуруо, хайан околоор, хас кыттыыннаах орто, хантаһас сытыаххыт дуо, тура тэбиниҥ, табалартан эмиһин талан астыы охсуҥ, хайа хотуйдаар, хас кыт хамныыр кыахтаах, Ханалыһан сытыаххыт дуо, дьиэни-уоту өрө тардыҥ, дьабдьыныҥ, хомунуҥ, аал уоппун күөдьүтүҥ, алаадьыннан айах тутуҥ, чэй, түргэнник, диэт, кыычча тыыннар орпут хамначчыт кыргыттарын кыа хаанынан устубут кулуччаҕар уолаттарын өлбөт мэҥэ уутунан өрүһүйтэрии оҕуста. Өлөн баран тиллибит өрөһөлөммүт эр дьон таба кыыл маанытын талан ылан оҕуурдаан хүлэ охсон бараннар, көрүөх бэтэрээттүгэр күөстүү охсон кээстилэр. Имнэрэ кэлбит имигэс эдэр дьахталлар иһирдьэ-таһырдьа сүүрэлээн соҕотох атахтаах суодал хоростуолга ас арааһын таһан аймана тиэһиннилэр. Кэбиһиилээх отумһаҕа килэйбит киппэ киһибит балаҕан аайы баппа багдайбыт урааҥхайбыт, эрилкэй харахтаах эбит талын өҥнөөх элиэ көтөрүн курдук, хотойуор дылы кыстаммыт хоргун сыаллыбыт толураастаах остуолга толуу бэйэтэ ымсатык туоллан кэлээт хатанна. Ытыһа-тыһа ылан ыйырарга дылы гынна, харбыы-харбыы баһан хаалынарга дылы буолла. Хоторо оҕус кэминэн солуур тыаһа хоҥкунаата, көрүөх икки ардыгар кураанах иһит талыгыраата. Ураһалаах тойон хотун уруйдаан ураатаан, ампаардаах астаах дьон анаан-минээн айах тутан, айыы бухатыырын адьарай уолун дойдутугар аргыардаах аартыкка алгыс тылынан алҕаан, айхаллаан атаардылар. Дьэ, ити кэнниттэн уһун да күн ундаардаабакка көтөн аҕыйах да чааһах сарбакка аһаран, аллараа дойду халыар таас хаппаан халбарыччы анньан таас буурай бухатыыр аллаах атыныын анаммыт доҕорунуун арбаҕастаах төҥөйбөт алдьархайдаах сиригэр биирдэ баар буоллулар. Барыс гынан ылаат баранар балаҕаннаах үөдэс гына көстөө сүтэн хаалар сүөһүлээх куура хаппыт мас туомнаах курун курдук тыалаах барбатах балык миинин курдук бадыа бүдүө халлааннаах Аньыылаах эрайанныыр сордоох эрэ түһэр кыра чалаах санаммат куттас муҥнаах чугаһаабат, дьаардаах сытынан аҥылыйбыт дьулаан дойду эбит. Ону ол диэбэккэ ахсымат сэриитинэн атаралтан истэҕинэ, хантан да кэлбиттэрэ хараҕар көстүбэккэ үс абааһы дьахталлара үрдүгэр сүгүллэ түстүлэр. Сүүс баҕа тириититтэн сүктүр сыттаах онноохтор, быта үөнэ кыймаҥнас былаат туомнаахтар, дьээлтэччи көрбүт дьэс курдук харахтаахтар бииллэртэн саҕаланар биирдии атахтаахтар эбит. Дьэ бу баҕайылары барыларын кытта тиниктээх тэбиэлэһии, кылыстаах кыргыһыы, омуннаах охсуһуу оргуйан олордо, ынчыктаһа-ытаһа ыйы быһа кырбаһаллар, хабырына хаһыытаһа хас да күн хадьыктаһаллар. Үс абааһа дьарайа үһүө буолан көмөлөөн, үс ый устата үрүҥ айыы бухатыырын үрүк күүһүн өһүллүлэр, ас таһан амньыратан алын тирэҕин айгыраттылар. Күүстээх киһибит күтүр бухатыырбыт күнэ харааран киэҥ көхсө кыараан киитэрэйэ киирдэ, өлөр күнэ тирээн өрүһүнэргэ сананна. Эрбии бадаар тиистээх эргэлээх харахтаах эдьиийдэрэ көрүҥнээх илиэһэй кыыһыгар ааттаһан көрдөһөн ойох гынан сүгүннэрэн оҕо-уруу төрөтөн ыал буолуохпут диэн сымыйаннан ырбаҥнаан албыннаһа сытта. Абааһы кыыһа астынан манньыйан аҥалыта бэргээн аҥайан тура түһээт, биир арсыын усталаах биилээх тумус үүннэрбит, ииппит төрөппүт ийэм истиҥ балтым диэбэккэ, иҥнэ бүргэс кэриэтэ тордуохтаах тумсунан тобултаһынньан дьөлтө тоҥсуйан, ийэлээх балтын өлөр көхсүлэрин өһөҕүн таһааран өлөртөөн кэбиспит. Ол кэннэ хороҥ соҕотох хаппар буутуттан хабахтаах убаҕаһы хостоон таһааран, тыын быһаҕаһын тыынан тыҥыахтаан эппэҥниир, эр гыныахтаах киһитигэр эрэҥкэдийэ илиэтээн, бааһын үүтүн булан бардын сотто эмтээтэ, илэ-ала көтөн иһигэр иһэртэ. Өлбөт мэҥэ уутунан үрүҥ тыынна өллөйдөппүт айыы оҕото арылыччы көрдө, утуйан турбуттааҕар уоннан ордук тупсан туран кэллэ. Ортотунан кураҥнаах ордубут эмтэрин хаба тардаллан хоонньугар угунна, ону көрөн сөҕөн сүөргүлээн сөрүөччү туттубут илиэһэй кыыһа куолаһын тупсаран кубулҕатыра ылла, куймаҥныы-куймаҥныы кутан симэн барда. Хайа доҕоруом Харысхаллаах өлбөт мэҥэ хабахтаах уубутун хара даҕаны буоллар хаппара буппар уктуохпун хаһайкатыгар төннөрүүн харайан илдьэ сылдьыаҕым Дьоллоох, соргулаах дьон мааны олохпутугар дьаһайары уурары дьахтар киһи буоларбынан мин тутары мордук дуу доҕоруом сэгэриэм диэн үчүгэмсийэ сатыы-сатыы имиллэҥнии турбут. Күүһэ күдэҕэ төннүбүт күн айыы киһитигэр күҥкүйбүт абааһы кыыһын кыһыылаах тыла-өһө тириитин таһынан киирдэ, тымтан тырыттан турда. Күөрө даманы Көр маҥаһайаллааҕы Даллайа сытыйан далаһай аккары эбиккин Күн киһитэ эрдэн эри айы киһитэ Аргыстан аһары тарбачыстыҥ дуоһу эн. Бу кэмтэн ылата барбах майгы буолуо, сиргин оккун буолун, суоспар турума, суолбар үктэнимэ, Төксөтүҥ көлүй, төрүт көстүмэ, кэҕин кэбэлэй, киэр буол диэбит. Абааһы кыыһа баран сатаран халаатыы түспүт хахайдыы хаһыырбыт өһүргэнэн өһөрөн өксөкүлүү үөгүлээбит, тэбиэлэнэн тэбиэһирэн тиһэҕэ эһэлии часкыйбыт. Ону кытары уот курбуу чаҕылҕан уһун чаллах тииккэ дьааһыйарын курдук дьайаан тыа сөрүн ньиргийэ түспүт да, бухатыыр үрдүгэр буулдьалыы ыстаммыт. Кыа хаанынан кырбаһан, хара хаанынан табыһан суорба хайаны суулларбыттар содуом бөҕө буолбут, күрбэ хайаны көҥүрүппүттэр кыргыһыы кылааннырбыт. Биэс ый тухары бэйэ-бэйэлэрин эттэһэн, эт-сиин элэйэн эмэҕирэ истэн, дьахтар дьахтара өтөн дьаалатынан эрэ дьалкыҥныыр кэмигэр эр киһи эр киһитэ өтөн үрүҥ көмүс түһэҕэр мөхтөрөн мөлбөтөн мөҥүннэрэн мөҥүрэтэн, тоҕус арсыын туойдаах сиргэ туой тумарык байҕал түгэҕин булларан тобулу кээһэн түһэрбит. Өстөөҕүн дьакыйан, өлүгүн дьаһайан, үлэтин бүтэрэн үнүөхтээн тахсан, өлбөт мэҥэ уутуттан өрүһүнэ ыймахтаат, тапталлааҕын диэки таласпытынан барда. Ол кэмҥэ уһук сылдьыар хоноҕостоох хорук боллур уол сорук боллур уол соҕурууннан-хотуннан сиэллэрэн сэксэтэн дойдутугар төннөн дууһалыын долгуйан суугунуу хамсыыр хураҕырбыт тыатын хабайар ортотугар халыһытан киирэн сөһүргэстээн ыстанан түһээт сэлибирээн барда. Көрө хотунум сири тыыраан сикке сиһиллим хаһарга хаһымтыым халтайга сырыттым биһиги киһибит буурай бухатырбыт аҥалай уһуртаһан аналлааҕын быһаары Аллараа дойдуга аттаммыт эбит, быһытан сырыгаһа балтараа сылынан эбэтэр түөтыйнаһан эргиллиэн кэлиэм диэн эһэкчиһэттириэһэ сэрэннэрбит үһү диэбит. Маҥнайбы хатыҥтан намыын ийэ дьахтар аан далбар хотун намылыйан тахсан, түөлбэ тоҥмут күөлүн курдук түүлээх тирии дүҥүрдээх дьалбыйар дьалхааннаах табыйар былаайахтаах ааттаах-суоллаах аҕыс айыы удаҕаттарын сорук боллур уолунан ыырдарын хайдаран ыҥыттара ыытта. Эмискэ үлүгэр илин халлаан иилии сигэйбит арҕаа халлаан аартыгар ыллыбыт, Бу дьаҥсыйы даҕаттар сэрэйэн сэрбэҥнэһэн биттэнэн бидилиһэн таайан дьалкыҥнаһан уҥуохтара хамнаабыт эттэрэ илибирээбит эбит. Саамай аччыгыйдара хуостаах балыстара кубулуҥ чибилиҥ кыскыйдаан удаҕан чэгиэн чэчэгэйдэриттэн чарбаччы көрбүт уон кулуһун кутаалаах уот сымала хараҕынан тоҕус арсыын дириҥнээх туой тумарык былыыгы түгэҕэр диэри курдары тобулу көрөн түһэрбит. Киһи бухатыыры көхсүн дьөлө түһэн этин сааһын эркинин эргиччи һыныйа көрөөт, доҥ-доҥ охсон дугук-тугук үктэнэн олоорус-молоорус туттан чуо-бааччы доллоһутан чугдаара туойбут. Домини дом, домини дом, Ахтараҕы сайыттарым, алгыспыт баһыгар арчылан кулуоҕуҥ, көстүбэт көйтүнэ көтөҕүлүнэр Абаһы хомуна араҕы сэрэ, сиэхсит сидьиҥэ сиҥинэрэ. Домини дом, домини дом, Күммүт бухатыра көмүскэллэх буоллун, айыбыт киһитэ араҥаччылах буоллун, Силлибэт силгэлээх, туллубат туралаах, кэлэтэйбэт кэскиллээх, быстыбат дьылҕалаах, өлбөт үйэлээх буоллун доо, Домини дом, домини дом диэбит. Аллараа дойдуга аатыгар эрэ айаннатан испит таас бурай бухатыырга айыы утаҕыттарын алгыстара тиийэн уоҕурбут курдук уһун тыыннаммыт кыыһырбыт курдук кытаанахтык тирэннэрэн көтөммөҕүн барбыт. Иччитэ бараммыт иэримэ дьиэлэри туораан норуота бүппүт алаастары уҥуордаан, өлөр өлүү өһөхтөөх сирин өҥөйбүтүнэн испитэ үһү. Аҥаалай ур-бухатыыр айгыстан олорор өтөҕөр абааһы бииһин уоһун ааҕа ыспыт сиригэр чугаһаан кэлэн, түҥ-таҥ түспүт түннүктээх тиэрэ кэбиллибит ааннаах турба томсо хоруйбут тэлгэһэтэ өлүгүнэн туолбут тааһы дьаарыстаан тутуллубут кириэппэскэ таас хапчаан аартыгынан түһүнэн кэбистэ. Дьылҕата ыйбыт дьахтарын быыһаары дьэргэччи туттан дьэлтэйэ сиэллэрэн хайыр таас суолунан хабылыннаран киирдэ. Ол иһэн көрбүт, кириэппэс кэннигэр килиэ муус балаҕан кири-хоҕу бүрүнэн килэрийэн турарыгар, киирэр ааны булбакка кыһыах тииһин курдук кытаанах тыҥыраҕынан кытаахтаһан хатанан оһох ураатыгар ойуолаан тиийдэ. Кулгааҕын даҕайан куугунуур күүгээни кыһанан истибитэ, кыыс ытыыра ыллыыра тот ыҥырыа саҥатын курдук дуораһыйан ааһар эбит. Кыбыан Көрдөрөн туран күнүм киирдэҕэ тугун түргэнэй Сарымҥа таҥа суоллаан булаҕа тугун соһумарый Итэн Улаатыннарбыт ийэкэм барахсан арчылаан кигиммит айбыт тойон аҕакым Быдан бырастыыларыҥ аны кэлэн аан дойдубун аймах дьоммун көрбөппүн муус буолуо балаҕаҥҥа муруом кэриэтин Халыҥ харыспаҕа харара тоҥуо муннугар дьаммытым ордук буолуоҕым Аҥалай урбухатырга айгыстан ойох буолын Абай аймаҕын уһатан олох олоруом кэриэтин Огдолуйбутум ордук Ай-ай, ай быһан Абакабыан диир эбит. Ону истээт, биһи киһибит үрүҥ көмүс төбөлөөх үөрбэҥ үҥүүтүнэн муус балаҕан түгэҕин олуйбахтыы түһээт өрө баһан таһааран тиэрэ кэбэн кэбистэ. Арай көрбүтэ кэпсииртэн кэрэ көрөртөн үчүгэй кыыс кылааннааҕа кыраһыабай ньуурдааҕа тоҥон-хатан токуллан, сурдургуур дууһата сырдыргыыр тыына эрэ сап-саҕаттан иҥнэн салҕанан олорор эбит. Таас буурай бухатыыр күндү көмүс доҕорун курустаал иһит курдук күөрэччи көтөҕөн көмүс Көҕөччөр атыгар мэҥэстэн кэбиһээт, били улуу күтүр будулуйбут дойдутун боруоҥун уҥуордаан ойон тахсар күннээх орто дойдуларыгар оронон эрдэхтэринэ, алдьархай ааҥнаата сир-халлаан дьигиһийдэ сиигата ньирилээтэ сиҥниэх курдук буолла. Ону кытары ньиргиэрдээх тиҥилэх ньириһитэр тыастаах дорҕоонноох уллуҥах доргутар доҕуһуоллаах айыы бухатыырын иннигэр атаҕын дыраччы тэбинэн ыы муннунан анньан аҥаалай урбухатыыр баар буолан хаалла. Тиистиин килэйэр тимир укулаах киһилиин туох курдук тутуһан хап курдук хапсыһан хачыгыратыһан бардылар. Кинилэр обургулар сигэ талах курдук эриһэн эттэстилэр, харыы муоһун курдук хампарыта кэйистилэр, тэриэлкэ саҕаннан тэлитэ анньыстылар, хобордоох кураҥынан хоҥнорута анньыстылар. Түөт ый хонуга тоҕуһуон күн толору охсуспуттар. Фу. Түөт ый хонуга тоҕуһуон күн туруулаһан туларын толору охсуспуттар, таас киһибин диэн таас киһи баһыйбатах, тимир киһибин диэн тимир киһи кыайан хотон барбатах. Тоҕус ый хонуга туоларын саҕана кэлэн саарыыр көтөргө кэрэгэй оҥорбуттар төрүүр-ууһуур кыыллара тумнастан өлбүттэр, сүөдэҥниирин сүтэрбиттэр, барыҥныырын бараабыттар, элэҥниирин эспиттэр, тыынар тыыннааҕын тамтыһуох гыммыттар. Буор быыл бурҕайан, ый сырдыга көстүбэккэ ыаһара хараҥарда, күн дэлэс күн сирэ көҕөрө өлөн барда, аһаҕас айыы иһирэ кытара буһан турда. Айыы бухатыыра адьарай уолун алын тирэҕин алларытан үрүк күүһүн үлтэритэн оҕустаҕын аайы охторор буолаары гыммыт, тэптэҕин аайы тэмтэритэр идэлэммит. Ол кэмҥэ адьарай уолун аһыҥа үөн курдук арҕаһыттан үрөйээн аччыҥалатан таһаараат бу курдук диэн туойан доллоһуппут. Түр буһун ойун Оһохтор сэргин одула Сытар миэстэҕин сыанаала өлөр тумулгун өйдөм өлүөхтээх күнүҥ үммүт үчэһэҥ туолбут эбит киммит кэлэн мин бэйэлэҕи өлөрөн эрэргитэргин Көхсүттэн тэһиннэх күнөр күн оҕото күтүр күстэх буойуна тас бурай бухатыр көлбөхтөх сырайгын көмөр күнүм кэллэ Диэт, үрүҥ көмүс түһэҕэр үлтү мөхтөрбүтүнэн тоҕус халлаан кулукутун туура туттаран сирийэн эһэттэ былас сиирэ быраҕан түһэрбит. Оройун тоһулбут, оҥкумалын орообут, сүнньүн тоһуппут, сүрэҕин хайыппыт, үөһүн таппыт, үөрүгүн хайыппыт, тырах ирэхтэбиннэрбит, тылбыгылбит көрдөрбүт. Абааһы уола көҕөрө унаарбыт кыһылынан кынчайаат үрүҥүнэн көрбүт, өлөн налыс гыммыт. Айыы бухатыыра силигин ситэрэн Моойдоох баһын тоҥ хомус тылын курдук тосту тардан ылбыт, субай хаанын суорга тураахха куппут ыылаах этин ыскайдаан кэбиспит, кэлэр көтөргө кэһии оҥорбут барар кыылга бэлэм бэлэх уурбут. Кыра уҥуоҕун кыртас хайа кытыытыгар кыстаан таһаарбыт, улахан уҥуоҕун очуос хайа уорҕатыгар оргуллаан томтоппут. Дьэ, ити кэнниттэн таҥара табатын курдук талыы мааны бэйэлээх тапталлааҕын илдьэ, төрөөбүт буоругар түөрэҕин олордоору тэнийэн ууһаан төлкөтүн түстээри көтөн күлүбүрэтэ турбут. Кыайбыт-хоппут киһи кылыһахтаах ырыата кыырай халлаантан көмүс ардах буолан күлүмүрдүү тохтубут, туойбут дорҕоон тойуга тоҥ былыт буолан туртаҥныы устубута үһү.